Ket wangi i tic kaka, kun nongo ineno tim ki cere. Ngo ma ineno? Iti odok igol woko ki kono gweno. Anga ma iwinyo? Acholi ki ngom kwarowa, lonyo ngomwa man wanok atika ma mone i kinwa ki adegadega rom ki lega kun co kun co. Lwod matin kwanne ni Acholi wanok ento kitwa ka twere obed bup. Wanok, wanok Acholi, wanok. Pol wan ducu wadongo i col piny nikwanyo gwok mukene ma obedo kodi apita. Ento kiyiko wan i ngom atika labongo tuny ki cer. Ngat ma pe ngeyo nongo nyen. Ento alany ki tela cit imot meni tela conya. Olwenyo mada ki kakawa macalo Acholi. Ci, macalo kaka Acholi, wanok i wel ento kitwa ka twere obed bup. Wanok! Mon ki anyira oryem ki conggi pi ryemo caro. Kigengo yik ki to pa co adukki mayo mon ot. Lonyo ayaka ki amaya ki rwom amiya cimuni cato kaka ki jero gwer ki nying kodi kaka bot lumerok. Kidwok welgi piny atika ni kodi pe omedde. Wegi tyen otgi wutim kica, rwom kwan karatac atora obed ki woro i kom kwiri nyodo pa kaka. Pien, macalo Acholi, wanok ento kitwa ka twere obed bup. Wanok! Nyatte pe obed dongo kom me longo, kero pe obed pek pek pa bwoyo, dwon malongo pe obed me lila, tela pe obed me telle. Dako onyo anyaka ma tiyo ki nying laco onyut ka maleng ka nying meno pa wonne onyo cware. Wegi lagit onyut won lagit meno i dye lwak. Lutino labongo lewic, ocim pa neo onyo ka ma kiyiko peni onyo tyeni i iye. Redo ki leb caro labongo burek, labongo woro i kom luditowa calo pe ingeyo nama cim ki gang ma meggi. pe nyuto niang i kit mo keken. Acholi wanok kodi nyodo pa kaka ma ka twere wayubo kitwa aye obed bup lutuwa oloo ducu. Jo me ower, jo me oyin aco lok, aah, jo me ower, jo.